Hoi anō rā e kare mā, e rua noiho ngā rā kei ngā tōrangapū ki te whakapoapoa i ā koutou pōti. Nā, hei whakatewhatewha i ngā take pōti o te wā ko Hēkia Parata, māngai Māori o Nāhinara kei Te Whanganui-ā-Tara ia e tatari mai ana, me Shane Jones kei tōku taha nei i Tāmaki Makaurau. E ako rangatira tēnā rā kōrua. Kia ora. Kia ora. Hekia, i roto i wā mātou rangahau i ngā wiki nei, kua pātai mātou ki ngā kaipōti Māori mēnā he pai ake, he kino ake rānei tā rātou noho i raro i tēnei kāwanatanga Nāhinara. Neke atu i te 60 ōrau kua kī mai he kino ake. He aha tō whakautu? Āe, he wā tino uaua tēnei, tēnei tau e toru kua pahure ake nei nā te kaha heke o te ohanga o te ao. Engari ko tā mātou mahi o Nāhinara i tēnei wā, ka heke te tāke o te tangata ki te 17 irakati rima paihēneti ka taea e ngā kaimahi te te hari te nuinga o ngā utu ki te kāinga, ā, ka māmā ngā reiti o ngā pēke, ā, me te, me te tino titiro ki te, ki ngā rangatahi kia whiwhi tohu mātauranga, pukenga mahi, kia taea e rātou te whiwhi mahi, ā, me te tautoko hoki ngā umanga mā rātou e hua ake ngā tūranga hou, 63,000 tūranga hou I tēnei tau kua pahure ake nei, kei te kimi ētahi, well, nui ake anō i ngā tau kei mua i a tātou. Shane Jones, he aha tā Reipa hei āwhina i ngā whānau? Ā, ko wā Hēki e kōrero nei he kōrero parau katoa. Eke atu i te 50,000 tāngata e papohoro ana ki Poihākena i roto i te tau pahure ake nei. Pēnei oti ana rātou He rongoa mō ā tātou whānau ko kore rawa te, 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 te rerenga atu, te ngaronga o ō tātou whānau e, e mātotoru kia pērā. Tā Reipa he whakapiki ake te utu ā-wiki, ā, he muru i te tāke mō te 5,000 te tuatahi o ngā moni whiwhi ai koe, tuarua muru i te GST i runga i ngā kai mata, tuatoru whakamāmā i te utu mō ngā tamariki e haere ake ana ki ngā kura nonohi arā mō te kōhungahunga. Eke atu i te 100 tāra pea ka riro mai i te tangata ia wiki, ia wiki i roto i tana pūkoro. He kī, i kōrero mai koe mō te tapahitanga o ngā tāke, engari ehara i te mea ko ngā tāke i tapahia rā e koutou e hāngai ana ki te hunga rawakore, nē? Āe, ko te 73 paihēneti o ngā kaimahi katoa ka heke ki te 17 irakati rima paihēneti. Ā, ko tētahi anō, kei te mōhio a Shane, mai rā anō wā tātou whanaunga e rere atu, e hipa atu ki Ahitereiria. I a rātou a Reipa e kāwanatanga, ā, 300,000 ngā tāngata kua haere. Nā, ko te, ko te kōkiri ki a mātou, ā, kia taea e rātou te whiwhi, ā, tohu mātauranga, pukenga mahi, ā, ka taea e rātou te mahi. Engari e hēki e te wā i a mātou haere rātou ki te hororei, ki te whakatānoheo nei wā koutou haere atu ki reira ngaro ki te pō! Shane, mōhio koe, Shane, mōhio koe kei te noho tonu rātou ki Ahitereiria, engari ko tā mātou tino hiahia kia rapa mahi i roto o Aotearoa nei, ā, i runga i tō rātou pukenga mahi. Pātai whakamutunga ki a kōrua, Shane Jones, kei roto koe i Tāmaki Makaurau e whakataetae ana, ka pēhea koe hei te Rāhoroi? E rua kē ngā pōti e rapuhia ana e hoa, pōti ā-rōpū, pōti ā-tangata. Engari ko te pōti motuhake māku ki a tātou, E toru kē ngā pōti, me pōti mō te MMP, engari ko te pōti motuhake hei, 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 hei whaiwhai mā tō, mā tō tātou iwi ko te pōti ā-rōpū, ki te manaaki koutou i ahau, māku koutou e tiaki, engari ko te pōti ā-rōpū kaua e aka maumau. Me koe Hekia? Kei roto koe i te rohe pōti o Mana, ka toa koe? Oh, ko, koera taku tino hiahia, ā, me te, kia hoa, homai ngā pōti e rua ki ahau, ā, me te pōti hei tautoko i te MMP hoki. Hoi anō, ā, ko te tikanga kei ngā kaipōti, ā, tērā hei te Rāhoroi. Ka pai kōrua, kia kaha kōrua, hei te Rāhoroi te rā nui, ngā manaakitanga o te wā ki runga i a kōrua tahi, Shane Jones o Reipa, Hēkia Parata o Nāhinara, tēnā kōrua. Kia ora.